Ageta thoguo. Haya. Ndio ndaikara hau ri. Ithu no kongorota. Gai. Ndio page ne yaku. Kioragia ne pene ki gitigarite gya ko hakuhe ngue nginya mwana. Ndio page ne yaku ri. Ndira refresh. Ndio rake urethaga. Ndira refresh ringi. Igitura ndereire. Haki ndu ndirethaga. He undu ndiretagirira. Nona kanyo go poster. Karibu resi. Karibu resi. Athirwo ne tuhara. Ogo ndeka igire karibu resi. Gathie WhatsApp nyona kana we yoni. Ngakwithia hai. Ona ne gatiki kamwe kamwe. Oi gitire yoni gikiriwa. Githire. Ndahoririe thimu. Ndera ndivia tiriri. Tahurira mso. Haja kai ndiramunyitia. Karibu resi ringi. Ndakora nginya gatonya thiethete. Eki urethaga hi sweet. Ni ndanoga na gotinda karibu resi ri. Ni ndirakia TV. Ndauga nyona movie cia Nigeria. Cia Nigeria. Niwe kila movie ya Nigeria ri. Nilipatana na mamake Emeka. Mamake Emeka ukipenda zaidi wanamjua sana wa madhogodhanio. The number between now and July 19th. Yes. You know ndira kiumire Lent. Owo ne jeterire magerio maingi ngomagera koro thini wa andu na riu ne jeterire guthii uguo ndindikite wendo ndindikite uguo DSTV ndindikite uguo World Cup ginya July mweri 19 after 19th birthday ya my son. Yes. Na ngainera tukinyanire 23rd riu kuma August ri aje ku refresh nyambe jethe fithi ya mwana ndo ni candidate. Yes. Sasa pale kidogo sisi tukaanza kutizama sasa sinema ya Nigeria. Ati nakona mradi iko na mamake Emeka. Oga huyu mama ukipenda zaidi jina ni madhogodhanio. Majina zingine ukipenda zaidi wanamjua kama Wamisande. Wamisande anajulikana sana ukipenda zaidi kwa hii sinema. Kwa hii sinema ama hivi movie za Nigeria anajulikana kwa kuongea anajulikana kwa kupiga kelele kama ambulance. Sinema zake za ushika sana. Tunamuona alright akitoka pale sasa akitoka kwa boma yake. Amevaa karinda. Kumbuka Hanya Mazangi lazima akuwe akisema kitu. Tukamwona pale akaenda akakaa kwa nyasi. Sasa wakaa kwa nyasi alikuwa anafanyiwa interview pale sasa na wasanii wa Nigeria. Kina Oga Obinari. Akasema wacha mimi niwaambie. Huyo mtu mnasikia hapo akinitukana huyo. Mjue mimi ndio nilimlea. Huyo msichana ni mimi nilimlea, aliletwa na babake kama ameshikwa mkono. Ni msichana mgani? Kama hajui koja. Tulia. Mimi niko na sinema. Mimi ndio nilimleta kama aliletwa na babake kama ameshikwa mkono. Akaletwa huku Nairobi kama hajui hata koja, hajui OTC, hajui hata kuku za mzunguko. Sasa huyu msichana ambaye aliletwa na babake akaletwa pale koja. Nikaambiwa was babake necessary. Sasa ndio shida iko pale. Anaambia wa Nigeria. Sasa tunauliza, okay, unataja babake wa nini? Babake akanipatia nikamshika mkono, nikamuonyesha kuoga. Haya. Alikuja msichana alikuja kama hajui kuoga. Akinuka masusu kabisa na maziwa. Wadhani nikamfunza mimi nikamfunza hadi kutumia hizi choo za kuflash. Kumbuka huyu msichana alikuwa ametoka Nyandarua.
Gitambusi. Hawajawahi ona hata maji ya shawa. Kidogo mimi kama wakarinda nikamuonyesha pia sasa kupita huku tao michochoro, alafu ndio nikamuigiza shule. Akamsomesha. Nilikuwa na shule yangu, sasa hapo nikamsomesha. Haya bure. Nikamsomesha, alafu nikamtafutia kazi. Aki, nikamtafutia kazi. Sasa hiyo namtafutia kazi, kumbuka mimi ndio nilikuwa namlisha. Miaka gapi? Jara itanaganda. Ina mama eka 4 years. Ni murajigwa. Miaka na kawa gethaka. Ngemoiga gwakwa. Kawa aya. Ndemo yaga ya kure na ya kunywa. Mwathani. Mairetu ucio umuraigwa kigambia kanwa kanwa pere. Ngai. No ni ndamwira gatiga na oyo. Oh, ti mwega kahoyo. Ciara noyo. Ngai. Ucio muraigwa hau. Nie muranyona haha. Nginya fair. Ngai. Na nie ndamwethagira ya kuinuka. Miaka igana. Ngai. Raja itanaganda. Miaka ena. Mairetu ri. Riu ni aramerithia hia. Haya. Kau gwaka meme athiaga ri. Nikuo ndaturaga. Ni ona ugo muranyona kau ndathondekaga wi Saturday mwetu. Ndaingiragia milioni 8 per week ndaingiragia milioni 8. Oi Ngai eho ngoro ya. So pa iya ndakoragwo nyingirite kindu 1 billion. Na ndaikarire ku miaka 17 no mukaka calculation. Kabuni ndibithukumeire kindu 1 trillion. Ora rutiga thaci gutikombia. Eso no igua gutikombia. No kunduta wira chini ya maji. Mwiretu ucio muraigua hau. Ucio ratetera thuri ya barahoro ne tianga. Oni atiekete muiretu ucio by the way. Ni wo murerete. Na riu nikiekete. Riu ati muiretu ucio ri atene aramucambia. Akauga atia? Akauga ni tianga ni raikirio. Ni raikirio. Akaiga atia? Ati ndurakabara. Ni aramucambia. Nduka tukana aramucambia, ni aramugiriria ndarakabara. Kamwira atige gutindanirira na thuri ene agacagua. Agatiga kumwira hiti gukaya kaiya thuri. Ndu ucio ni murakaritie muno. Ona akamwira atige kuga ciana koguo tondu ni ciarathirwo igikua riu tugugika atia. Koguo atiri undu ngete munene ekete. Atiri undu munene. Riu tugora kiumire riu marathi gwikwa interview ni andu a Nigeria. Andu kanyeki-ini. Ucio mwiretu kaide mwire Ngai ucio mwiretu ni nie kumurera kumutandukira nguo na kumuhe irio ucio mwiretu ni ndamukania nginya gucera ona ratacio nao 50 ni ndimwetheire Roja ni ucio koko mire na no igua ria ngicambite ni uiguite ria njambite ati wandehira Nairobi unyitite guoko ngiheo irio miaka ena na ngithomithio kirahi na ngiheo wira Riu reke ngwire ti master tu uma riria thino yombirwo mukuida iguaga ciigamba ndi mundu wa kuruta mwana kirwiriri ndware Nairobi itari na nyeni kai ndakwire ngeriuka kana mundu to cio ri ndarore kuria atereire makinya kai mundu atonaga eka ngirabu yake korage tweka njorua ya kamemeri wa kwa maguta ri bona hakukua na complain riu mundu miaka ena ri kai gwathia gukothia ya gutangatha ya miaka igana nigetha uriteirwo. It is so unfortunate, very unfortunate. You ndaingirie Nairobi way back in 1975 and I was working with the Kenya Commercial Bank Kenyatta Avenue. Ndio niguo kwakoragwo ona nyeuthi gukorwo cie bengi ni andu gutara. Riu ni nyeni ndakiagite kweli cia kuhota ku maintain my daughter. Akora tweka na bithi ndwarihire. Riu na bithi ri aramurihira mundu arandihira mothe bithi eu. Tondu uguo niguo andu marathie makariganirwo ati thino ndirenda kwihurwo githuri. Mundu ni acoke Kikuyu aria Kikuyu mathiko-ini maithe wa Kimani wa Icung'wa one aria atereire kiria na ni by the way agikorwo ari kuu Kamemeri kaiwe mugaga atia kayu ka muingi you just say what the people are saying. Mwacokera uguo ri what is the big deal?
aterere nie ne ndaheirwo irio miaka ena na ngiheo wira miaka ena ri ona riu ri ona maheni mangi ni metaga some just 5 or 2% intelligence. Andu aria arariria ni andu agima na ni andu maramenya turi mundu ucio titataguo ti mwarika ungithie kuheo irio miaka ena wiu ile ko ti kwenda ku advertise how somebody is not even using ikiri oguo kumikorora na mbere your brain ni na go test our intelligence riu ri ni wega kwianika oguo andu aria mararora mitandao iyo ni andu mathiete cukuru na makarikania na mwarimu matiikaraga dirisha-ini ni andu meguhota na mone who is cheating who wa kana no roiga uma na kihoto ndukana henanie ndiroria atiriri Roja we ni warihire bithi cukuru kana ore hata na riu waikaraga aria vigitiri niguo kwa hostel airetu ukariha hostel ngariha ruthio na kwanja yathiaga full bank check nyeni ciothe ciana ici ingĩ ciaku wathomithagĩria kũ ici ngũrũ riu ici ngũrũ itigĩthiĩte university cia Kabarak private university ciothe tikarastborn na nĩ ndĩraheo irio we rĩu we na nĩwe tuĩte maminyo ũtarahota ona kũheo irio Barole wa mbere wa mukira university ka computer science private university ona ndiroria wakere ni Steven Keruba Kabarak University found marketing and finance ndiroria atiriri Roja riu acio the dual private university ne muone gukuhe irio ni aratara kona private university na thia tore fee structure ciaria membere yaku Kabarak irihagwo atia eke malabu macio acoke athii kwa thamia kanua hau kwarie cia kwarĩrĩra Roja ndiroria by the way we ona ndũrĩ na thĩna mũndũ arenda gũthakĩra no tore athiĩ gũthaka na aciari kũrĩa riu nĩ gũcambia mũciari wa the caliber of Roja 73 years old man and it's still getting strong. Wale ti hĩndĩ ĩyo ndagarĩ kwa maguta wale tu was like not a big issue